vasakul äärel 22 Kristiina Pannikova, kui siin avavile kõlas. Paremal äärel 30. Vaatame nurga löök. Ja tuleb sealt ammikult peaga ja nüüd Räämet uuesti peaga. Värava ees on lahtine! Ja see suur segadus on praegu endiselt pole pall kaariks löödud. Ja ikka on pall karistusalas nüüd tallaga Tammik ja nüüd see tsenderus läheb pikaks. Saab palli seal nurga juures kätte ja ohtlikult laseb Jerofejev selle palli läbi. Pall ei ole klaar. Nüüd on pikema sõiduga Saulust, kes suudab jätkata Treibergi suunas. Räämet paneb keha vahele, aga Treiberg saab kätte lööb. Ja Treibergi rannastu siin paremal äärel tekitamas rannastu tsenderdaab. Ja seal paremal äärel jälle teravus tekitamas. Tammik läheb, söödab Terni suunas ja Brant on seal võitlemas Terniga. Tern ikkagi lööb ja palts peaga. Ja Tarkmel madalalt paneb palli ette ja seal on värav olemas. Flora nurgalöögid on ohtlikud. Ja 28. minutil Jaanika Volkov on see, kes sealt ära suskab. Ja kavalalt madalalt mängitud. Ja no selle oleks pidanud Saku igatahes küll puhastama. Tammikas läheb löögile. Otsib veel Terniga seina mängu ja jõuab peaaegu selle pallini. Aga Jerofejev saab kätte. Rannastu tõstab omakorda linja taha Treibergile. Seal on päris ohtlik ja vale arvestus Floralt ja pall on väravas. Ja selline oma värav 53. minuti alguses või 52. lõpus. Ja seis on 1-1. Kolmandaga peaks juba mängu vahele jätma, aga vaatame siit. Lillemäe on paremal täiesti vaba. Tammiku sõõt siin aga läheb. Lillemäe lööb ja sees 59. minuti algul. Ja vaadake, kui rõõmsed on seal maas Tammik ja Lillemäe. Ja Flora saab uuesti juhtima. Lillemäe paar minutit tagasi sai oma protokolli nime kollase kaardi autorina ja nüüd siis hoopis rõõmsamatel põhjustel. Tammik tsender taab ja otse keerutab tagumise posti põrkega sisse 63. minutil ja Flora 3-1 juhtimas. Kui aasta esimeses omavalises mängus võitis Sakut, Flora võitis Sakut 5-3 ja teises 4-2, siis praegu on 3-1 juhtimas, sobib hästi siia muustrisse. Oleksin saab siit värava söödu. Tammik annab see kord nurga lööki. Ja peaga napilt mööda saar. Julgelt seal Sauluse vastu trilvama. Saulus saab palli kätte puhtalt ja Saulus lööb. Ja nüüd pandi lõpuks ka Tautsender taab. Ja tuleb sealt jätkamine ka ja pall on ikkagi vihmani käes. Teine võit. Ja kulab ka lõpu vile.